A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Bungx Muangx Zou, yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux mbuo mienh nyei maengc mbuo zuqc buangh i nyungc, dongh waac longx nyei caux ciouv nyei bung ndau. Mouz laanh mienh zungv biaux ndutv oix zuqc buangh. Hnangv naaic dangh mbuo aengx gorngv borqv deix nyungc jauv, mv baac aav dangh mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh waac. Mbuo mienh gorngv doz, zunh doz fai fiou doz fai doh mienh waac doz. Ninh mbuo gorngv dauh, dauh se doz. Dongh waac mbuo mangc mv buatc nyei doz se dongh naaiv oc, doz se benx dauh. Liuz dangh mbuo muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh hnamv meih? Tin-Hungh nyei hnamv za'gengh ndaauv haic. Ninh nyei ndoh dorn zungv fungx njiec daaih, yiem ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo zuiz. Haaix dauh sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, yaac maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc, duqv zuiz nzauh nzengc, benx Ziouv nyei mienh, buangh nzengc loz-maengc, zipv siang-ziangh maengc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv nyei sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangh zuiz, maiv dungx bun zuiz zoux meih nyei ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Gorngv meih maiv gaengh duqv sienx, oix zuqc goiv nyei sienx. Njoux Ziouv ninh aengx daaih nzunc, zipv mbuo sienx ninh nyei mienh faaux mingh yiem tin-dorngh. Sienx liuz Yesu, oix zuqc buangh zuiz, maiv dungx bun zuiz zoux meih nyei ziouv, liepc dingc meih hnyouv gan Ziouv Yesu, meih ziouc haih duqv ninh nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux mbuo mienh oix zuqc buangh nyei jauv. Yie naaic gaax meih, se gorngv meih nyanc lai, 10 nyungc lai, daaih dongh wuov nyungc mueiz, da'fih hnangv nzengc, meih haiz kuv nyei fai? Se gorngv meih nyei dieh baaiv buangv nzengc, yietc zungv kungx lai-jaaix hnangv, fih hnangv nzengc zaamv, mv maaih haaix nyungc dongh wuov gauh maaih mueiz fai ziux nzauv yaac mv maaih aqv. Mv kuv nzengc nyei saah? Se gorngv meih maaih orv, ziangh norm dieh kungx orv hnangv, yietc nyungc yaac mv maaih aqv, yaac orv daaih dongh wuov nyungc orv wuonh hnangv, ninh nyei mueiz hnangv deix nor, mv kuv nzengc nyei saah? Kungx mv baac mbuo nyanc dangh hnyouv ngunc. Hnangv naaic mbuo mv zuqc beiv nyungc camv, mbuo beiv taux mbuo nyanc nyei ga'naaiv ninh maaih ziex nyungc nyei mueix. Se gorngv yietc nyungc mueix nor mbuo haiz maiv lamh dorngx nyanc. Mbuo mienh hiuv nyei gorngv fanh-ziu mbiaatc, mv baac nzunc baav mbuo oix zuqc nyanc fanh-ziu, mbuo qiemx zuqc nyanc fanh-ziu nyei. Fanh-ziu haih tengx zoux bun mbuo hnyouv maiv nangc ngunc. Ga'naaiv zaamv nyei haih maaih mueix daaih. Liuz nduov waac, orv la'haaix ngunc nyei ga'naaiv zoux bun mbuo mv ngunc liuz aeqv, kuh nyanc nyei, zoux bun mbuo aengx nyanc hnaangx gauh kuv, aengx gauh camv, hopv wuom yaac kuv zeiz nyei saah. Naaiv bun cing gorngv mbuo mienh nyei maengc mv baac se gorngv haaix zanc yaac da'hnangv hnangv wuov, haaix nyungc yaac mv zuqc buangh, mv zuqc hnamv, mv zuqc nzauh. Hnangv nor nor meih nyei maengc se hnangv mbuo kungx daaih dongh wuov nyungc lai nyanc, maaih mueix mv maaih mueix yaac hnangv wuov nor. Se gorngv mbuo duqv nzunc zaamv, duqv nzunc nzaaih, duqv nzunc mbiaatc, duqv nzunc sui, ninh ziouc zoux bun mbuo haiz hiuv duqv gorngv naaiv kuv nyei. Mbuo qiemx zuqc nyanc fanh-ziu, mv gunv fanh-ziu mbiaatc haih laapc zuqc mbuo nyei, mv baac mbuo oix nyanc. Dauh dauh mienh oix nyanc fanh-ziu. Cuotv liuz gorngv mbuo maaih baengc daaih mv haih nyanc naaiv mv fungc zoux. Naaic ninh mbuo baac kouv nyei. Oix nyanc lai-sui yaac mv duqv nyanc, oix nyanc fanh-ziu yaac mv duqv nyanc. Mbuo mienh nyei maengc se hnangv nor, beiv hnangv nor. Liuz aengx beiv mangc ndau waac jauv aqv. Mbuo nyei jauv se gorngv kungx jauv-baengh yuonh nyei baeng zaqc nyei mingh naaic, mbuo hnamv daaih se gorngv duqv nyungc jauv yangh nor longx haic fai? Yietc gau mbuo oix longc ngorc, oix yangh ndau waac jauv-zaqc, jauv-yuonh, jauv-baengh. Weic haaix diuc mbuo ngorc? Weic zuqc mbuo hnangv yie mbuo zinh ndaangc yiem mbong nyei ziangh hoc naaic, mbuo faaux mbong naaic za'gengh, waac ninh nyei jiex naaic za'gengh juiz nyei. Faaux juiz, faaux yietc diuh jiex taux wuov jiex liuz nor, a'hneiv gau yangh duqv yangh dangh wuov zorng-baengh mbuo a'hneiv. Dangh oix zuqc aengx njiec aengx seng jienv zaux nyiex jienv ga'naaiv njiec za'gengh haiz kouv nyei. Haaix zanc taux jauv-baengh mbuo haiz longx gau, a'hneiv gau. Mv baac ninh kuh yiem jiex dongh wuov mbuo kouv jangv taux yangh dangh, mv baac dangh yietc zanc jiex jauv-baengh meih mingh dangh ga'naaiv hniev kouv nyei. Liuz se gorngv mbuo koi cie nyei mienh mbuo hiuv nyei, nzunc baav jauv njuotv mbuo haiz mv nangc benx yangh, mv baac se gorngv kungx jauv zaqc yaac gamh nziex nyei. Baeng zaqc nyei mingh, mv zeiz gorngv meih mv haih buangh sic oc. Meih jauv njuotv nor zoux bun meih mbeix mv haih oix njormh. Ziex dauh mienh mingh mingh dangh yietv buangh njuotv maaih oix zuqc goiv jienv mingh, oix zuqc wuotv jienv mbuo cie gan jienv jauv mingh nor mbuo mv haih njormh. Liuz se gorngv jauv njuotv jiex ndaangc nor mbuo maaih waac nzaangc fiev jienv jauv-hlen mbuox mbuo oix zuqc faix fim, weic zuqc naaiv se jauv njuotv jauv ngau haic, gamh nziex nyei dorngx, gamh nziex nyei dorngx, mbuo zuqc faix fim manc-manc mingh. Njiec juiz, juiz daaih njiec jiex naaic ndaauv nor mbuo yaac fiev gorngv, naaiv se jiex ndaauv nyei, mbuo zuqc manc-manc mingh oc. Liuz mbuo hiuv nyei fai se gorngv jauv zaqc nyei, jauv yuonh nyei nor, ninh mbuo aengx maaih haaix nyungc nzaangc mbuox meih? Hnamv daaih mv zuqc mbuox fai nyungc-nyungc longx nzengc fai? Oix zuqc mbuox nyei. Weic zuqc se gorngv jauv yuonh ninh mbuo oix zuqc fiev jienv gorngv, faix fim oc, dangh meih haih njormh nyei. Bun cing gorngv jauv yuonh mv zeiz gorngv longx nzengc. Ziangh duih baeng zaqc nyei mingh naaic, mingh dangh haaix jangx m'zing haih huaa nyei naaiv. Mbuo mingh mingh dangh maaih ziangh hoc ngau, maaih ziangh hoc njuotv, maaih ziangh hoc faaux dangh jiex, maaih ziangh hoc njiec dangh jiex, zungv aengx gauh yaac deix mbuo baeng zaqc nyei hnangv nor mingh. Mbuo nyei maengc yaac hnangv nor, mbuo mv dungx hnamv gorngv oix yietc liuz bun ninh kuh yiem nyei, mv buangh haaix nyungc sic. Naaiv mbuo yaac hnamv daaih, mbuo hnamv duqv horpc mv baac gengh zien se maiv zeiz zien nyei sic. Liuz maaih i nyungc se gorngv mbuo oix zuqc buangh nyei. Ging-Sou ninh gorngv, yiem meih mbuo gu'nyuoz haaix dauh maaih kuonx naanh fai? Wuov dauh oix zuqc daux gaux. Haaix dauh maaih orn-lorqc fai? Oix zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung. Haaix dauh, se haaix dauh yaac zeiz nyei, haaix dauh yaac duqv nyei. Se gorngv meih maaih kuonx naanh, oix zuqc hnangv daaih nor zoux, zuqc daux gaux. Se gorngv maaih njien-youh orn-lorqc nor hnangv daaih zoux, oix zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mv baac mbuo maaih ganh seix hnamv gaax, meih buangh zuqc kuonx naanh nyei ziangh hoc meih zoux haaix nyungc? Norm baav dorngx nyei mienh, Janx, yiem maaih norm guoqv nor, bung Janx se jienh hopv diuv haic. Ninh mbuo hopv diuv naaic mv zeiz mingh cing-jaa yinh. Zong Guoqv nyei mienh gorngv hopv diuv se bun cing gorngv mingh cing-jaa, mingh mienh mbenc hnaangx nyei yinh nor, mbuo gorngv mingh hopv diuv. Mv baac ninh mbuo hopv nyungc diuv naaiv se mbuo ganh maaiz daaih yiem biauv liuz lorz jienv doic daaih caux mbuo zueiz jienv wuov hopv diuv, hopv nziaauc, hopv nquin daaih mborqv jaax, hopv nquin daaih nzaeng jaax, maaih deix hopv liuz lov tin deic nyei. Maaih deix mienh buangh kouv naanc hopv diuv. Maaih deix mienh buangh kouv naanc hnamv dongh wuov mv benx, mv horpc zuqc hnamv nyei jauv. Mbuo mienh nor, buangh kouv naanc nyei ziangh hoc mbuo haiz nyiemv, haiz korv-lienh mbuo ganh, haiz oix bun mienh korv-lienh mbuo, oix bun mienh yietc zungv tengx jienv daaih korv-lienh mbuo. Naaiv se mbuo mienh nyei hnyouv. Mv baac Ging-Sou gorngv, se gorngv meih maaih kuonx naanh, meih oix zuqc daux gaux. Liuz mbuo sienx Ziouv nyei mienh meih ganh samx mangc gaax. Se gorngv mbuo mv buangh haaix nyungc sic, meih daux gaux naaic meih haiz jienh nyei fai? Nzunc baav naaic mbuo kungx mbuox Ziouv aac, zuov dangh oc, yie mv gaengh duqv kungx. Aav dangh oc, hitv deix daaih. Hitv deix liuz mv duqv kungx nor hitv hmuangx, hitv hmuangx mv duqv kungx nor njang ndorm, njang ndorm aengx gong aengx beqv aengx maaih mbuo jauv mingh nor. Ziouv aac, hitv deix njang hnoi yietc zanc gorngv jiex yietc zanc kungx hnangv naaic heuc Ziouv zuov mbuo. Weic zuqc mbuo mv maaih haaix nyungc kouv naanc daaih hoic mbuo, njaapc mbuo liuz mbengx bun mbuo mingh lorz Ziouv. Mv baac dongh waac mbuo maaih kuonx naanh nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc you nzauh nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnyouv mun jienv, mbuo mv maaih hnyouv zoux nyungc, mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac lorz jienv ninh, haaix zanc yaac ceuv jienv ninh. Maaih ziangh hoc mbuo duqv jiex nyei mv bei mv hiuv. Daux gaux ga'naaiv za'naaic haaix jangx mv maaih zingh donx naaiv, za'naaic maaih linh maaih louc nyei, haaix zanc yaac oix gorngv jienv. Yiem hnyouv naaic mbuo mv gorngv cuotv, mv baac yiem hnyouv mbuo haaix zanc yaac jouh jienv ninh, mv dingh dangh nyei, mv dingh liouh nyei hnangv naaic jouh ninh. Weic zuqc mbuo maaih kuonx naanh mbuo zuqc jouh ninh. Hnangv naaic nzunc baav kuonx naanh se mv zeiz hoic mbuo. Kuonx naanh zoux bun mbuo gauh hiuv duqv Ziouv. Kuonx naanh zoux bun mbuo gauh bangc ninh, gauh bungx hnyouv ninh, gauh lorz ninh tengx mbuo. Se gorngv mbuo zanc-zanc njien-youh mbuo haih la'kuqv nyei. Naaiv benx nyungc benx gamh nziex nyei. Se gorngv mbuo njien-youh mbuo la'kuqv mbuo nyei Ziouv, naaiv se benx maiv horpc zuqc zoux nyei jauv. Liuz, mbuo hiuv nyei fai Yiutai Mienh benx yietc fingx Ziouv ginv daaih nyei mienh. Dongh fingx mienh yaac fih hnangv nyei. Da'faanh haaix zanc ninh mbuo maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, maaih nyanc maaih hopv, mv zuqc mborqv jaax, mv maaih win-wangv daaih hoic ninh mbuo, ging borqc ninh mbuo nor, ninh mbuo njien-youh daaih ninh mbuo la'kuqv Ziouv mi'aqv. Ninh mbuo mv gan Ziouv nyei leiz aqv. Liuz yaac mv muangx Ziouv nyei waac aqv. Ninh mbuo sueih ninh mbuo nyei hnyouv, sueih ninh mbuo eix la'guaih zoux jienv mingh, zoux nauc nyitc nyei jauv, zoux caamx zoux douc. Se gorngv yietv buangh sic, yietv maaih win-wangv daaih hoic, yietv maaih kuonx naanh nyei jauv, ninh mbuo ziouc liemh zeih jouh Tin-Hungh, liemh zeih lorz Tin-Hungh, ceuv Tin-Hungh, nyiemv jienv mbuox Tin-Hungh. Naaiv se mbuo mienh nyei eix leiz. Mbuo mv dungx mingh mangc ninh mbuo, gorngv ninh mbuo hnangv. Mbuo ganh mv baac caux ninh mbuo daaih dongh wuov nyungc mienh. Mbuo mv haih gauh yaauc ninh mbuo, mbuo yaac mv zeiz gauh longx ninh mbuo, mbuo mv zeiz gauh ziangh horngh ninh mbuo. Ninh mbuo njien-youh ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh, mbuo yaac njien-youh mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh nyei. Meih lorz Tin-Hungh se nzengc-nzengc dongh meih buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, meih haiz maaih kuonx naanh kuonx jienv meih hnyouv nyei ziangh hoc, meih maiv lamh kaux dorngx aqv, meih cingx daaih lorz Tin-Hungh zeiz nyei saah? Yie hnamv daaih maaih camv dauh hiuv nyei. Mbuo ganh zaah mangc gaax, jiex daaih nziex mbuo maiv jangx zuqc, mv baac se gorngv yie naaiv mingh mbuo ganh samx mangc gaax mbuo ganh. Aengx samx mangc gaax nqa'haav nyei mienh, ganh dauh mienh hnangv daaih nor zoux. Ninh mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux haaix nyungc? Ninh mbuo njien-youh nyei ziangh hoc ninh mbuo zoux haaix nyungc? Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maaih nyungc sic kuonx jienv mbuo nyei hnyouv nor, mbuo mv maaih hnyouv oix zoux haaix nyungc camv. Mbuo zanc-zanc oix jouh, oix bangc jienv mbuo nyei Ziouv. Naaiv se benx mbuo baamh mienh dongh waac haih la'kuqv liuz maiv laengz zingh Ziouv nyei wuov nyungc mienh. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maaih aengx gorngv taux deix jauv. Mbuo wuov zanc yiem Laauv deic-bung, maiv hiuv Tin-Hungh, jomc kouv ga'naanh ziex hnyangx. Yungz Zanc mbuo muangx baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux dongh i nyungc mbuo zuqc buangh se kouv caux njien-youh. Liuz nor mbuo mienh naaic se gorngv mbuo buangh sic jorm nyei ziangh hoc nor mbuo haiz mv dingh dangh nyei jouh Tin-Hungh. Jouh liuz yietv duqv daaih nor mbuo haiz laengz zingh zuqc ninh haiz mv haih dingh, mv baac aav dangh yietc zanc jiex liuz mv maaih haaix nyungc haiz sekv mi'aqv nor mbuo sic namx mi'aqv nor mbuo aengx ganh nyungc mi'aqv, aengx benx ganh laanh mienh mi'aqv. Ziex nzunc mbuo hnangv nor, mbuo duqv nyei ga'naaiv naaic mbuo bangh jorm nyei ziangh hoc, siang nyei ziangh hoc mbuo a'hneiv dangh, laengz zingh dangh, hitv deix zanc jiex mbuo zungv la'kuqv. Se gorngv mbuo duqv haaix nyungc ga'naaiv longx nyei mv baac da'faanh mbuo la'kuqv Ziouv nor, dieh hnoi mv lauh mbuo aengx buangh yietc nyungc dongh wuov mbuo maiv oix buangh nyei jauv. Naaiv se bun cing gorngv mbuo gan jienv jauv mingh nzunc baav mbuo haih yangh pioux mingh, pioux mingh zaaix fai pioux mingh mbiaauc hnangv naaic. Ziouv oix zuqc horngh jienv mbuo, oix zuqc luonx jienv mingh. Se gorngv cuotv ga'nyiec oix zuqc waan bieqc daaih. Jangx zuqc mbuo horngh dungx nyei ziangh hoc wuov, mbuo nanv jienv biaav, mbuo mv zeiz oix mborqv ninh mun, mv baac mbuo waan jienv deix, mborqv jienv diqv dien, mv bun ninh bieqc huaav lomc, mv bun ninh njoux ndiev kamx-mbaang, mv bun ninh njoux ndiev mbaiv. Mbuo dorh jienv ninh gan jienv jauv mingh oix bun ninh nzuonx taux biauv mingh. Mv baac yiem ndaamv-jauv nyei ziangh hoc ninh mbuo mv baac zuqc buangh camv nyungc nyei. Naaiv se mbuo zoux Ziouv nyei mienh mbuo oix zuqc zoux. Liuz mbuo hiuv nyei fai, se gorngv mbuo zanc-zanc nqoi nzuih kungx mingh hemx mbuo ganh, mbuo yietv buangh zuqc kouv nor mbuo hemx mbuo ganh maengc mv benx, wuonc qiex aiv. Mbuo hnangv nor hemx daaih dongh zeix mbuo daaih wuov dauh ninh hnangv deix nor hnamv mbuo ganh hnamv mangc gaax. Ninh hnyouv ndongc haaix nyei mun. Yiem Ging-Sou mv baac maaih dauh ong nor ninh gorngv taux ninh tov i nyungc, tov Tin-Hungh muangx ninh. Mbuo muangx gaax ninh tov haaix nyungc ga'naaiv oc. Yiem naaiv yie doqc diqv dien bun mbuo muangx. Ninh gorngv, Tin-Hungh aac, yie oix tov i nyungc meih. Yie maiv gaengh daic naaiv deix i nyungc tov maiv dungx ngaengc maiv bun yie. Ninh gox aqv. Liuz ninh gorngv, dongh ninh gaengh daic ziangh hoc tov Tin-Hungh bun ninh mv dungx ngaengc ninh aqv. Liuz bun ninh duqv dangh dongh ninh tov mv deix ga'naaiv. Maaih nyungc ninh tov, tov bun gorngv-baeqc caux jaav nyei waac leih go yie. Tov maiv dungx bun yie ba'laqc jomc fai butv zoih. Tov bun yie gaux nyanc gaux hopv hnangv. Weic haaix diuc ninh hnangv nor tov? Tov bun ninh mv dungx gorngv-baeqc. Bun gorngv-baeqc nyei jauv caux jaav nyei waac leih nqoi yie go-go nyei, mv dungx nitv fatv yie. Ninh tov nyei da'yietv nyungc se dongh naaiv, mv dungx bun yie gorngv-baeqc. Mbuo mienh nor, gorngv-baeqc henv, haih gorngv-baeqc. Dauh baav zungv mienh zungv siangx gorngv, gorngv benx gorngv-baeqc hungh, gorngv-baeqc mienv, haih gorngv-baeqc haic. Dauh baav mienh naaic, mbuo hiuv jienv nyei gorngv ninh gorngv-baeqc mv baac aav dangh aengx muangx ninh gorngv mingh gorngv daaih naaic, zoux bun mbuo aav nziex zien nyei mv bei, la'guaih sienx nzunc ninh gaax. La'guaih sienx nzunc nyienc daaih aengx zuqc ninh nduov nzunc. Mbuo mv dungx hnamv gorngv gorngv-baeqc se benx yietc nyungc cong-mengh. Mbuo oix zuqc hnangv dauh ong nor tov gorngv-baeqc nyei waac, jaav nyei waac leih nqoi mbuo go nyei. Gorngv jaav waac nyei mienh naaic ninh gunv zoux gunv gorngv jaav. Se gorngv ninh gorngv nzunc liuz buatc mienh muangx nyei, gorngv nzunc liuz buatc mienh sienx nyei, a'hneiv haic, dieh nzunc ninh aengx gorngv, da'faam nzunc ninh aengx gorngv, liuz nzunc gunv zoux gunv gorngv-baeqc hlo jienv mingh aqv. Gorngv-baeqc nyei jauv mbuo yaac maiv horpc zuqc maaih, horpc zuqc leih mbuo go nyei sic waac mbuo horpc zuqc zorqv cuotv mingh. Liuz aengx maaih yietc nyungc dongh ninh ndau waac gorngv taux heuc Ziouv bun ninh mv dungx ngaengc ninh se, tov bun yie, tov bun yie naaic maaih gaux nyanc gaux hopv, se mv zuqc bun yie butv zoih jiex ndaangc, mv baac mv duqv bun yie jomc jiex ndaangc. Liuz ninh gorngv, nziex yie duqv nyanc beuv yaac maiv nyiemc Ziouv, ziouc gorngv, Ziouv se haaix dauh? Fai nziex yie jomc daaih ziouc nimc ga'naaiv, bun yie nyei Ziouv Tin-Hungh nyei mengh maaih uix. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv nyungc tov nyei waac mangc gaax meih tov jiex nyei fai? Mbuo nyei daux gaux nyei waac naaiv tov bun mbuo maaih, tov bun mbuo butv zoih. Mv baac dauh ong ninh gorngv, mv dungx bun yie ba'laqc jomc jiex ndaangc fai butv zoih jiex ndaangc. Weic haaix diuc? Jomc jiex ndaangc mbuo mv maaih nyanc mv maaih hopv, mbuo nyanc mv beuv mbuo haih mingh nimc mienh nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo nimc mienh nyei ga'naaiv nor, Ziouv nyei mengh ziouc bun mienh gorngv doqc. Ziouv nyei mengh ziouc zuqc mbuo zoux waaic nzengc mi'aqv. Hnangv naaic mv duqv bun yie jomc jiex ndaangc. Se gorngv yie jomc, yie zuqc mingh tov nyanc, yie zuqc mingh nimc nyanc nor, Ziouv aac, meih ganh nyei mengh waaic hnangv, duqv bun yie jomc ndongc naaic nyei. Yaac mv duqv bun yie butv zoih. Se gorngv yie butv zoih jiex ndaangc, yie duqv nyanc beuv, liuz yie yaac mv oix laengz Ziouv, yie yaac mv oix gan Ziouv, liuz yie haih zoux maux, yie haih la'kuqv meih nyei, mv dungx bun yie butv zoih jiex ndaangc. Naaiv ninh tov nyei i nyungc. Mienh muoz-doic, naaiv benx nyungc tov nyei waac za'gengh longx haic nyei. Mbuo mienh aah, maaih gaux nyanc, maaih gaux hopv, gaux longc nor, oix zuqc a'hneiv yaac zuqc njien-youh aqv. Se gorngv meih maaih gauh camv naaiv, meih yaac longc mv hingh zeiz nyei saah? Liuz meih oix zuqc guangc njiec bun ganh dauh. Hnangv maaih deix mienh nor, ninh mbuo zungv gorngv, mbuo zornc daaih nyei ga'naaiv mv baac bun mienh nyanc, bun mienh zaaux. Domh mienh cietv kouv betv naanc nyei lorz daaih, fu'jueiv njien-njien youh-youh nyei zaaux. Mbuo buatc jiex nyei fai? Mbuo da'faanh mv zuqc mingh tov nyanc, yaac mv zuqc jomc duqv taux mingh nimc mienh nyei nyanc nor, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Weic zuqc mbuo mienh naaic njien-youh jiex ndaangc, hnangv jangx gorngv njien-youh jiex ndaangc mbuo haih la'kuqv Ziouv nyei. Kouv jiex ndaangc yaac aav dangh mbuo yaac haih guaix ninh, mbuo yaac maiv maaih dorngx a'hneiv. Hnangv naaic nor bun mbuo yiem zong baan nyei oc, zong baan nyei mv kouv jiex ndaangc, mv butv zoih jiex ndaangc. Hnangv Yiutai Mienh se gorngv ninh mbuo duqv nyanc beuv, duqv hopv zungx nor, ninh mbuo la'kuqv Ziouv mi'aqv. Hnangv naaic Ziouv se daaih nzunc baav ninh nqoi nzuih bun win-wangv bieqc daaih hoic ninh mbuo, caux ninh mbuo mborqv jaax, zoux bun ninh mbuo aengx da'nqaang mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo mienh nyei maengc mv baac hnangv nor, mv hiuv duqv oix zuqc hnangv deix nor gorngv nor, beiv ndau wuov mbuo koi cie, cie naaic se gorngv kungx maaih mingh wuov ndaangc hnangv, mv maaih dingh nor, mv maaih zoux bun meih donc nyei wuov norm ga'naaiv nor, gamh nziex nyei nzunc baav mbuo jauv njuotv, mbuo goiv cie yaac mv benx goiv. Dangh maaih mienh jiex jauv, maaih mienh liemh zeih cuotv daaih dangv zuqc meih nyei jauv, meih cie mv haih dingh, kungx mangc jienv wuov ndaangc mingh, naaiv gamh nziex nyei sic. Hnangv naaic nzunc baav mbuo mv dungx hnamv gorngv nqemh maaih nyungc daaih zorv zuqc mbuo, maaih nyungc sic daaih nyauv zuqc yie, fai maaih nyungc jauv daaih hoic zuqc yie. Naaic se maiv zeiz hoic meih. Meih oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix norm hoc mingh, haaix norm hoc siepv, haaix norm hoc donc, haaix norm hoc horpc zuqc mangc dangh sic, mbuo haih dingh, haih mangc, haih donc, haih siepv, naaiv se gauh longx jiex. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo maaih nyei, mv baac nzengc-nzengc camv mbuo mienh se mv buangv hnyouv. Se gorngv mbuo hiuv duqv buangv hnyouv hnangv dauh ong nor, dauh dauh mienh zungv maaih njien-youh nyei lorqc. Maaih deix mienh maaih camv jiex ndaangc, lui-houx ndui-ndui nyei, zuqv duqv i buo deix, yietc norm leiz-baaix nzueic nzunc nor nziex meih zuqv duqv biaa deix juqv deix. Liuz aengx maaih ziex deix, ziex ziepc deix ndui jienv wuov biauv meih zungv mv gaengh kuatv jiex. Maaih deix zungv waan gau za'naaic bieqc huaav gorqv mienh, mbuo zungv la'kuqv mienh deix lui-houx naaic. Se gorngv mbuo mv zeiz lauh-lauh maaih ziangh hoc mingh mbienv cuotv daaih, ciev cuotv daaih, mbuo zungv mv hiuv gorngv mbuo maaih deix lui la'kuqv ziangh mi'aqv. Guangc gau guangc daic mienh gorngv, nyungc baav ga'naaiv naaic mbuo guangc gau za'naaic hnangv ndau wuov naang daic nor, mv mingh ciepv, mv mingh mangc liuz mv hiuv yaac mv jangx. Maaih deix mienh heh yaac camv, ga'naaiv longc yaac camv, aav dangh ga'naaiv nyanc yaac camv, siou gau ziangh hoc nzengc mienh daaih oix zuqc zorqv zoih guangc mi'aqv. Liuz aengx maaih deix liemh ngorc yiem wuov deix wuov, dongh deix ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Ziex nzunc mbuo maaih haaix nyungc yaac baac oix zuqc horpc. Se gorngv mbuo jiex ndaangc nor, ziouc bun cing gorngv se maiv horpc aqv. Nyanc yaac nyanc beuv nyanc horpc. Se gorngv nyanc zungx jiex ndaangc meih yaac kouv nyei. Se gorngv hiuv sie jiex ndaangc meih yaac kouv nyei. Mbuo mienh se hnangv nor, jaic jiex ndaangc yaac mv benx mangc, weic zuqc za'gengh zengc qau mbungv hnangv. Hnangv mienh gorngv zengc diqv dien ndopv, zengc diqv dien mbungv naaic se mv maaih dorngx mangc. Junc jiex ndaangc yaac benx baengc, yaac mv nzueic, yaac mv benx mangc. Haaix nyungc yaac zuqc bun ninh horpc, zongx baan nor horpc jiex. Hnangv naaic norm dauh ong ninh tov nyei se, ninh mv tov jomc gauh siangx zuqc mingh tov nyanc fai mingh nimc nyanc. Ninh yaac mv tov gorngv bun yie benx domh butv-zoih mbuov. Ninh tov gorngv bun ninh maaih gaux nyanc, bun ninh mv zuqc nimc nyanc gaux aqv. Weic zuqc se gorngv mbuo duqv nyanc beuv mbuo haih mv nyiemc Tin-Hungh, ziex dauh butv-zoih mienh ninh mbuo naanh mv haih bieqc hnyouv Ziouv nyei jauv, weic zuqc ninh mbuo maaih daaih, ninh mbuo haih mv maaih dorngx qiemx zuqc aqv. Cuotv liuz gorngv maaih norm hnoi ninh mbuo buangh haaix nyungc sic hoic jienv kuonx jienv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo haih zinh nyaanh tengx mv zuqc aqv. Ninh mbuo haiz ninh mbuo maaih nyei yietc zungv ga'naaiv, mv maaih haaix nyungc haih njoux duqv ninh, ninh se daaih haih jangx taux Ziouv. Hnangv naaic dauh ong se daaih gorngv, yie maiv oix benx nyungc mienh. Yie nyanc beuv liuz, dangh yie mv nyiemc Ziouv liuz, yie haih gorngv, Tin-Hungh naaic dongh haaix dauh? Ziouv naaic haaix dauh laeh? Ziouc hnangv ga'naaiv yie oix zuqc gamh nziex ninh. Maaih ziex dauh dongh waac zoux hlo nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo naaic gaax Ziouv se dongh haaix dauh. Yiem loz-ngaengc waac yaac maaih gorngv nyei, I^yipv Deic-Bung nyei hungh yaac naaic gaax, Ziouv naaic dongh haaix dauh? Weic haaix diuc yie zuqc gamh nziex ninh? Zoux hnyungv yie zuqc muangx ninh nyei waac? Weic zuqc ninh se benx hungh, maaih mengh hoc nyei mienh, maaih zinh zoih, maaih bou, maaih nouh nyei mienh, maaih guoqv nyei mienh, ninh maiv qiemx zuqc Ziouv. Mv baac mbuo benx baeqc fingx, mbuo benx pou-tong nyei mienh, da'faanh mbuo maaih mv deix zong baan nyei ga'naaiv, mbuo zuqc a'hneiv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo nyei hnyouv ziouc haih jangx beuv mi'aqv liuz, yaac mv beuv taux siangx hnyouv ngunc siangx lov nyei wuov nyungc waac. Tov Ziouv tengx meih mbuo, bun meih mbuo haih bieqc hnyouv liuz a'hneiv dongh mbuo maaih nyei. Mv gunv deix i nyungc sic mbuo zuqc buangh, mv baac mbuo a'hneiv nyei, mbuo mv haih yietc liuz buangh yietc nyungc, mv haih yietc liuz buangh longx, mv haih yietc liuz buangh ciouv, i nyungc zungv tiuv jienv mingh nyei. Hnangv naaic tov Ziouv tipv qaqv bun meih mbuo oc. Hnangv naaic baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5 万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.